Kei ka min San Nu Niang San Cing hi. Tuni in ah US gam pana medical doctor ngah masa Doctor Niang Mung Ning Sian Niang tawh kihona nei ding hi man lungdam hang. Amah pen Loma Linda University panin ah Bachelor of Science in Nursing, BSN pen June kha kum 2012 in manin ah California ma a om Loma Linda University panin ah medical doctor, MD pen May kha 2019 in hong zo thei hi. July kha kum 2019 panin tu ciang dongin ah amah in ah University of Texas Rio Grande Valley ah psychiatry resident physician a sep laitak hi in ah kiho thei ding hi man lungdam mahmah hang. Doctor Mung, tu in ah i mipihte na itna le na deihsakna hangin ah na hun nong piak manin lungdam mahmah ung ei. Kei lungdam sem, hia hun nong piak ka lungdam sem. US ah siavuan suah nadingin ah high school khit cianga kum 4 college kikah phot, tua kum 4 khit cianga medical school kum 4 mah kikah. Tua khit cianga residency ci lai in ah tua pen kum 3, a tawm pen kum 3 pana a tung siah hi to lai ciang ah nang a bang tun psychiatry resident lungsim lam tawh kisai ahi ciang ah kum 4 ci leng. Nang sawt lua in teh cih ngaihsutna na nei ngei na? Nei mah he. Ka neu lai kipan siavuan lam zui leng sawt dih cih thei na, ken bang, oh, okay, siavuan line zui suak leng 27, 28, 30 dong bang man lo dih cih ngaihsun na. Tua mun teh kei tek lo dih cih ngaihsun na hiang. Bang man hun teh hun pen bang a le beibei in ah hun pen i zat veve dih, i ut khat zui leng, bang a le i hun zat dan pen worth it maw. College banga bang major a sin to nei a? Ka kipat tunga kei biochemistry tawh kipan in ah, chemistry pen uk ngiat kei cianga, tua tawh kipan pre-med ci in ah, biochemistry pre-med a kipan a hianga, ka second year a ka nu cina in ah tua pana nursing a lai bang hang ci le a kisap a le ka nu le pate zong ken na sem thei a sum vai a huh thei bang hang ci le bachelor's in nursing tawh nasep hoih kingah thei. Tua khit tek nursing pilna tawh zong ka nu huh thei cih teng tawh nursing lamah ka major lai. Nursing pana MD na kilaihna, healthcare maw, cidamna lam hi veve napi in ah bang kikhai a, bang hanga tua lamah pai zaw na hia? Well, nursing ka sep laitak a ka nasep zong nuamsa na, mi tampipi zong huh thei. A hianga, a hang a thupi pen ka cih teh a scope of practice pen kibang lo i cianga, ken tua scope of practice a gol zaw maw, tam sem thei zaw ci deih kei cianga tua hanga siavuan line zui zaw. A dang khat pen, nursing ka sep laitak a ka cina mite pen a zatui piak dih cih thei in ah, bang hanga hi nam kipia zaw, tua a dang sang tua kipia zaw ci a hong ken tel lo in ah, mi cinatna a hang le a zatui le bang a le treatment tomtom i piakna a hang pen ken tel nuam kei cianga, tua hanga zong siavuan line zui nuam. Ka nu le pa ten zong ong hanthot in ah, ka neu lai peuh pana zong amau ong deihsak khat hi in ah, Topa Jesu pen the great physician kici in ah, amah pen ko i example khat hi in ah, Topa Jesu dan a siavuan ka hih theihna ding ci dan a, ka neu lai kipan tua dan idea ong kipia. Mi cidam theihna ding hi ta leh, Pasian nasepna ding le Pasian minthanna ding nasepna nopna tawh kituak in ah project thak khat kipan cih zai nga tua thu tawmcik nong gen thei dia? Ka project thak bel a kipan tung kei cia bangmah tam kihih nai lo maw, hianga a tamzaw idea bek hi pan, ka hih nop pen ei mi bek hi lo, mi tampipi in a siavuante kia pai nuam lo zong, i pai nop lohna hang pen tampipi om thei maw, like na i tel lo, pai hun dih i theih loh man ci hong om. Khat vei lah siavuan kianga pai kul lo hianga basic health thu maw, general health principles hong mi tampipi a thei lo om. In ah Mangpau a information available tampipi om, a hianga ei pau a information tam om lo i cianga ci in ah tua dan a health thu tuamtuam takte, kei a bang psychiatry kei cianga lungsim lam, kei cianga lungsim lam thu tawh kituak, tua lam takte kei, you know, na cih mah, na cih dan a, ei mi laka MD hi tang pana graduate masa kei cia kei journey, kei bangteng ka phuk, ka phuk teng takte a nopna a hamsatna cih khong a thei nuam ten tawm a tel theih nading maw. Tua dan khat informational system project an om. Project min pen Zomed, and kei username maw, ka web min pen Zomi MD hi na, tua pen Facebook ah kipan ding na, mailam te mun dang, social media mun dang, YouTube hi ta le, Instagram hi ta le, bang le pai khen, tua lam ah pai nuam. Hih dan a siavuan suak a thupha tomtom na bawl theihna i zon tua siavuan na hih theihna pen mite na tampi takin a hampha hong sa mahmah ding. Ahi hang a mi khempeuh in na phutkhak hamsatnate hong theihpih lo ding ahi ve maw? Bangzah taka haksa ahi a, gentehna in college bang tawh tehkak le hang maw? He, ka lawmte keima kum nih kum thum a kah kholte bang nursing ka sim le ka sep laitak a kithuah khawm in a, amau zong a hamsatna dan hong gen in a, zong amau a di a hamsatna dan ken mu i mut cim lo cih khong i thuak mateng kithei takpi lo maw. Na tua dan mah kei zong medical school ka kah takte a hamsatna thei pan in a, a mun taka high school hi ta le college hi ta le hamsa sa veve in a hanciam. Ahi hang medical school takte pen hamsa pen sa ing ka cite, kei bang zingsang a tho baite hi lo, ahi hang a kei zingsang nai 6 pan a tho den in a nitak 12 kim khong a man pan a nai 1 dong bang i mu lo maw. In a, tua pen a tam pen zingsang a laisim, an ne, class kah, sun a ciah kik, an ne, laisim, nitak an ne, laisim. Hi tua pen kei day to day life, Monday to Friday, Friday hi le nitum di pen ngaklah luai, nitum lian takte, oh, ci ka laibu pen khak in a, Saturday, Sabbath ni tua ni kei kikhawm in a, tua khit takte Saturday nitak pen nitum lian takte laisim kipan kik in a, tua dan a ka schedule tua dan a laisim den. Ka laisim deuh tam peuhmah in a, hia example di hi ka notes te khat kong puak, hi notes pen en leng hia letmat nih lang letmat thum bang sa di ven maw. Hi pen one class a di, kum khat te ko class nga kim la na, hi pen one class i a notes te bek i ciang a, a vekpi ka theih kul lo. Ka pen ko kal nga, kal guk te khat ve lai one den. Medical school ka tun takte a hun pen kicing ngiat lo na, ka tel kul maw, ni khat te nai 24 bek om ei ciang a, laisim la a tam zaw kizang nuam ei ciang a, zong ka ihmut kul na. Tua pen kei di pen bang thupi zaw, ihmut di maw, tennis kimawl di maw, exercise di maw. Na gen hamsatna tomtom ci ni maw, na hun tam bei zia dante, hi ta le laisim ding tam zia dante, na phutkhak laitak a bang dan, bangin tha hong pia i hia? Ka tha pen Pasian pan hi pen in te, bang hang hiam cih leh medical school pen ka ut zong hi mah, Pasian in a hi profession, hi career sungah hong sap man a ka lut cih ka upna tawh hamsa bangzah takin hamsa hi ta leh aman hong lam, ka lampi ah hong paipih ding a, ka lamtang sak ding cih ka upna in a tha hong pia thei. In a tua tha ka ngah theihna ding Bible verse ken bang sim den a, Jeremiah 29 verse 11 to 13, bang tua ken phawk den verse tomtom ken sim den a, tua kei le kei kihanthawn. In a, a dang khat pen lawmte le ka innkuanpihte in hong support na in a, tha hong pia thei, khat veve ei le ei lai hanciam a, lai sim takte kigim lua in a, zong kilungkia thei maw. In a, ka lawmte hi ta le ka innkuanpihte hi ta le amau thu ngetsak, khat vei pawlkhat te in a moh khong hong puak in a, an khong hong tai ci dan. Khat veve ka tha dah te maw zong, lai kisim den nuam lo e. A nuam lua la hi lo ciang a, in a ka tha dah te ka lawm pawlkhat te in a, no, lai sim khawm ni ci in a hong ana sawl in a, tua dan hun takte tha hong pia kik. A thumna pen, ka ngaihsut takte Pasian in a, a beisa hun a ka lam hong manawtpih hunte ka ngaihsut takte, amah hong huhna tawh gualzo thei kei ciang cih, en bang le a beisa hun ngaihsun kik leng tua dan a hong gualzo pei ciang a mailam te zong hamsatna ka thuak hang, lai hamsat ci ta hamsat hang, ka lungkiat hang, ka gim hang, zong ka thadah hang ci ni maw, hong huh hanciam in a Pasian muang leng a man hong huh, hong huh den in te ci muanna ni. Tu laitak a khangnote bangin ah maw, a sep ding uh hi zong ah laisang bang hi lo zong bang lam kah ding cih a lungkate in ah koici dan a khensatna bawl thei ding uh ahi a, nang ngaihsut zia, nang i experience tungtawn panin nong gen thei dia? Hih dotna pen thupi sa mah ing, bang hang hiam cih leh Stanford te in ah study khat hi in ah, amau college sang naupangte kiangah question a dotna khat ah, tu na nuntakna sungah na lunghimawh pen bang e hiam ci dong in ah, a tamzaw pen in ah kei life's purpose thei keng ci in ah, bang hang, you know, ka leitung ka omna, ka nuntakna hang tel keng ci, amau tua tawh a lung uh himawh. Kei life's purpose ka tel dan pen Pasian i minthansak na ding, Pasian i nasep na ding ci ka telna tawh, tua pan a bang sem nuam ka hiam ci pen tawmcilik direction hong pia maw. A man lam ah ka zui hi na ci hong sawn bek a hiang a bang lian hi ding ci pen hong hu lo in. Tua ding pen ken kei sang uham zaw, kei sang experience a manei zaw, ka nu le pa hi ta leh, ka pastor, pastor zi te hi ta leh, sia te hi ta leh, or keima sang ka kum 2 kum 3 a ka khol te, mi tampipi tawh kiho in ah kei research bawl maw. Tua hi ta leh shadowing ka ci in ah, gentehna kei bang siavuan ut kei ciang a siavuan te nungzui in ah, koi ciang a siavuan te na sem, ken zato a volunteer in ah, nursing ten koi ciang a na sem ci ken en in ah, accounting na ut hi ta leh, physical therapy na ut hi ta leh, bang na utna peuhpeuh ah tua nasemte in nasepna hun tawmvei sung zang lete, tua pen nang tawh kituak nam ci tawmcilik idea hong pia thei. A dang khat pen kei ding bang maw, Pasian kiang thu ka nget kul in ah, a Pasian in ah hih lam ah hong deihsak hi ci ka theih takteh lungnuam tak a ken manawh thei pan. In ah, Pasian a um khangnote kiangah kong hanthot nopna pen hih den a kong cih dante na zuih ma a thungetna tawh kipan in ah na zuih kawm ah zong thu ngen den lete, koi lam ah hong paisak nuam na hiam ci a Pasian kiang dong den in, na step a goal na lak ma sim a, Pasian i hong deihsakna tawh kituak nam ci, tua question tawh na kidot den kei ding thupi sa ing. Ka pastor zi hong genna khat bang, Pasian in ah na nengneng hong sawl lo. Bang hang a aman ei lungsim hong piana tua lungsim tawh en hoih dang na ngaih i sut, in na i ngaihsut theih na ding pilna le cimna hong pia. In ah, tate i suah tung a kipan aman talent te maw, i siamna zong hong pia, tate i lungsim tawh i ukna tua interest i neih zong tua pen zong Pasian kiang pan hong pia ciang a, tua i neih, i interest neih le i talents neih le i brain maw, i neih, i lungsim ngaihsut theihna i brain neihte, tua teng khempeuh zang den a, nasep na hih dia le koi lam a sem ding ci in ah, nang i ukna le nang i siamna le tua lamte tawh mi kisapna pen a kituahna, tua pen nang i calling, nang i mun hi thei ding ci idea hong pia, cia ken zong tua dan a ngaihsun. Siavuan suah nopna a hang a kicing lo, ahih keh a hang a man lo ci om leh nong gen thei dia? Sum hang zuih lo ding thupi, sum a deih na hi a leh, business lam zui zaw lete zong nasep kipan baih zaw ding, zong na sum bawl theih ding tam zaw ding. In ah, kum 10 bang lai sim kul lo maw. A nihna hang pen, mi in hong sawl man a zuih, zuih dih pen ken hoih sa lo. Nu le pa hi ta le, innkuanpihte hi ta le, na lawm dangte na zuih nuam hang hi ta le maw. Bang ci le, tua midang pen hong deihsak mahmah hong sawl hanga, amau nang tanga lai a sim ni lo, nang tana lai uan ni hi lo, nang bekin a uan thei di, nang bekin medical school i hamsatna a thuak di maw, zong nang bekin a nopna teng, hamphatna teng zong a sang di, leiba lak teng pen nang i responsibility cia tua pen na ut mahmah a, hi deih mahmah ina, bangbang hi ta le hanciam nuam ina, leiba hi ta le bang hi ta le thuak ngam ing cih na khentat ko. Bang ci tua dan khentatna nang na sungah na lungsim sungah om kei le teh, hamsatna ong na tuak takte na tuak di ci ong gen khol. Hamsatna na tuak hun takte, bang a le kithuak zo lo di. Ka sangkahpihte pawlkhatte bang amau a ut pipi nangawn a lai ngiat hamsa sai cia, a sang khawl zong om. Khat bang amah a MD zo, heng aman sem nuam nawn lo na business lam zui suak, ut nawn lo. Khat ina kum 2 sung lai sem ina amah uk lo heng midang a di, midang hanga a sang a lut ci le amah zo zo lo na khawl ina tua ama leiba ama i piak kik di ci dan. Ina i ut mahmah di ina, bangbang hi ta le tua hamsatna teng thuak ngam di ci lungsim tawh na lut ko. Tua tawh kizom ina, siavuan sangkahte bang ina US bang ah maw, sum leitawi bangzah bang lak kul thei hia? Average 2019 a tamzaw pen ina teng 2 le lang kim average a kileiba. Tam mas inn khat zahzah hi mai maw? Khangnote hi ta le maw, nu le pate tungah khantoh nading ahi zongin a mailam khual nading a bangci dan a kiging khol le hoihsa na hia? Kei di bang thupi ka sakte pen study habit maw. Study habit ka cihte lai hanciamna bek hi lo ina, lai sim dan pen nai tam sim zaw di hi lo ina, na sim hun pen koici dan a hun tom sungah a tam sin thei, a tam penpen na sin thei na di cia practice den le te. College a tua bang high school hi ci le high school pan kipan di maw, heng a college a zong sin khol le te, thupi sa ing. A nihna pen discipline thupi sa ing, gentehna, ko bang ka neu lai kipan sangkah khitte an ne di, an ne khit takte lai sim di na, lai sim khitte, you know, kimawl thei pan di cia. Neu lai pana kipan ina nu le pa ten tua na tate nu hilh thei di maw. Naupang college student hi ta le, high school student hi ta le, no len lo, discipline na kipiak kul lo na, hoih taka hun na cian tan kul. Tua khit teh pilna na sin di ong deihsak a hiang a, hoih taka na major na tel di na ngaihsut kul. Koi major na nasep hoih ong pia thei di. Bang ci bangbang hi ta nang kum 4 sung lai sim kul, sum piak kul na hiang a, na piak veve na man takte tua pana bang phattuamna ngah thei na hi, na ding hiam cih na ngaihsut kul. Na, a nunung kong gen nop pen delay gratification cih na, Mangte na tun i ut, i duh hi ta le, i sep nop hi ta le, i deih hi ta le, tun, tuma i lak sanga a hun pen tawmvei ngak di na, a hun a lem zaw dong ngak di cih pen delayed gratification maw. Stanford mah hi inteh, amau experiment khat ahi uh hi na, moh sabuai mai a koih na, upa khat in a naupangte kiangah, okay, kei tun hih khan pan pusuak di na, moh na ut a na thei hiam, na nek kei le kong pai kik teh ken, you know, a zah nih maw, a zah thum maw, ci khat tam zong pe ning ci, ciam maw. Hih naupangte pen amau a nuntak sung vua kum 20, kum 30 hi na kizui suak hi na, a zui takte a mu pen tua naupang upa hong ciah kik dong a ngak naupangte na a nuntakna vua amau a sang lamah success, bang le gualzo zaw, nasep lamah zong hanciam zaw, ina na khempeuh a cidamna zong hoih, cidam zaw, ina na khempeuh tua a ngak zote na a nuntakna uh pen na hang successful zaw. Hih thu ka zak tung pen kei college ka tung hi na, kei kum 18 khong mah kei de. A hang tua pen ka lungsim sungah ong lut luai ciangah tu dong ken thei lai. Medical school pen tua dan nei ve, bang hiam cih leh ka siama seppihte lawmte bangmah inn khong lei khin, mawtaw lei khin, innkuan khong nei khin ina, nuam taka na sem khin. Tua hun a kei lai simsim ina, tuate ngah lo na sorry pi ka ngah kul a hang phong a lo. Kei di worth it sa lo. A tawpna nang US na tuna kum 8 kim hi ve cin maw? Ei pau bang ci dana sin nei a nang, ei pau le ei lai ci khong? He, ei pau bel ka deih za kei siam lo na, tua ka siam lo na zong maisak lo te, thu ming, kong pai tung va ko Kawlpau le ei pau a thei pen ci leng, a hang hi teng ka tun vua, ko nitak sima hun bawl ci leng ka pate na Lai Siangtho tangthu ong simsak ina, Manglai ong simsak ina, tua pen ei pau a kam phen dia ong sawl le. Ko la ka sakna uh, ko ZBC sang, zang den ina, tua ZBC pana ei pau sim na, simsim leng le spelling te zong kisin thei ina, tua dana, tua pana ei pau ka sin practice thei. Tua khit te zong hi dana FaceTime hong i neih ma vua maw, lai kiat ko le cianga tua huna ei pau a lai gelh ngiat ina, amau ong khak kik te zong ei pau ma sim kei ciang vua tua teng tawh practice ngah. Lungdam peuh mai, tua zong a thupi khat maw. Tua ciang dena na cih ma zong reading zong thupi maw. Ei Zolai a hi ta le Manglai zong reading thupi mahmah, laibu sim ding. Thupi mah. Lungdam peuh mai Doctor Mung, tuni a nong gen thute, khangnote ding hi ta le, nu le pate hi ta le, a kawm a ciat a ding na i sin theih ding maw, zat theih ding tampi tak hi paina nang i experience nong gen nate thupi mahmah na. Nidang ciangin zong dotnop khong om lai la zong hong contact kik zelzel lai nong e. Lungdam maw, Topa thupha. Of course, kei lungdam sem ina, information a deih laite di ka cih dana ka Facebook website a zong zui thei.